Hey, assalamu alaikum dostlar. Qalaysizlar sizler birge hareke? E bugün men qasımda Yurum. Assalamu alaikum dostlar. Karoç, Yurum, bizge bugün SNS QZR men QZR'din 4 palvanı USP men jablatın bolat. Eğer de mağın solarda otuğa kömektesetin bolsan, sağan kes kelgen almas köleminde подарка жіберем. Чо там? Дайынсың ба? Тауық қысады, жейім ғой, қарасайыз. Ой, болды ғой. Ендіше дәл осындай видеомызды біз бастаймыз. Ал дәл қазір сіздер төменге түсіп каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Ендіше кеттік. Е, майырым қарсыластарды қарасай. SNS Кюзер, Каз Репаблик, SNS Каз Репаблик. Ой, ба. Чо там? Бәрі жүрді, в общем. Бәрі жүр ғой, мына жақта, е. Қызықтан қалмаймыз деп жүрмін. Аристократ шырмын ғой, мен аристократ. Е, аристократ ғой, өзің гильдиясы бар. Еш, ойнамандар. Чё там мен оң қапталдан? Ой, барды, Юспек қолар аталмайды ғой. На, на, на. Чисто білішкі контактыға қарайып кетің ғой. Ну. Ай, бой, сен кіріп кете салады екенсің. Ой, бой. Қада жүрді ғой. Мыналар зомбатады ғой. Мен әдейі өлдім негізі. Сен көргің келген. Ал, 4K бір кетпей ал. Контент, достар. Мынау TikTok-қа кетті. Давай, ерім. Ай, бой, дей. Давай, ерім. Е, ма, менде прикин, бүкіл киім тартылмаған ғой, сен менде етікпен жүрсің ғой. Ема. Бағарсың. Е, мыналар қалай қалай атады? Сай жемшіктер ғой, бахадыр. Хорош, давай, ерім, давай. Е, ма, максимал ол керек ғой. Мыналар зорсындырып қояды екен сені. Юсімен ұзақ дейсің ғой. Еще бәрін де алып шығар. Е, бәрін де алып қойш. Хорош. Біреу кетті, үшеу қалды. Болды, ема. Каманауда енді минус болса. Давай, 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 давай. Хорош, хорош. Ал, давай, 2-1. Екеуін өзі жепті сан. Давай, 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 давай. Апасян, апасян, 87 хп. Эй, йоох, кетип калды ғой. Ема, қой, бір раунд бердік енді. Видео бір скучный болып қалмасын деп әдейі. Камбэк па, Ерім? Сәл пәл қуантып қояйық та. Қуантып қояйық та, но, видеода. Алмаз береміз деп айтып қояйық та еще оларға, отсаңдар. Мәз оқасында. Бірақ кейін ренжіп өмірдің түңіліп кетсе бәле ғой, ә. Қой, бәлесін ала. Тимей қой. Да, есеп 0-1. Бізде пока жаман емес. Кім анықты ташты етіп отқан? Манах пен Рома. Манах дейді. Мына дәурен 15. 15 ғұрын жасап та. Ой, ой, бей, ей. Нәрте ешкім ашылмайды ғой. Жабық дейсің ғой. Ашылды бітті хана ғой. Е, маналар жаман ғой. Е, маналар қай қай атат. Е, ма айтпаш. Бір скайлерде жоқ қой. Қой, емелі байық. Жігіттер, қыздар, емелі байық. Тым ренжімеңдер. USP мен Настена сындырам дегендерінше. Емелі байын адуш ойынан. Е, ма. Мен шілемін кетіп қалып кетем. Е, мыналар жалмауыздар, ана нені алып алған ғой. Ана бір не болатын еді ғой. Персонаж ба? Е, сенікін сыртынан. Е. Жай екеу. Ойбай, мен зонан сыртынан шығып кеттім. Зонан сыртынан шығып кеттім ғой. Мен де екеу. Қаруш. Е, ма, достар, 4-1 ма не? 4-1 бол. Е, ма, алып тасам, TikTok кетті десе, я, короче. 85 қып мен, ё-майо. Деп, алдайсың, ой, короче, ше. Ема, әдей өлді анау, әдей өлді, айтпесе, 4-ке бір оп тұрым, ема. Е, бірақ тұй USP-ға түсінуге болады, түсінуге болады. Қап жастар қуанбайтын болды ғой, е.
Мәз болып атыр дим, а, оттық деп. Давай ерім. Етікпен бұл-бұлдал. Өзім алып тайым ба? Давай көрікші. Сен де көрікпейім ба не? Жалғыз өзім алып тайым ба, бармайтыршы. Давай, давай, давай көрікші. Зонадан өле салайын ба? Айтшы. Зонадан өлесің, зонадан. Шич, тамыр. Ёлки. Абайлай, ей, ятпа қамасын, ей. Көрермендерден ятпа қамасын, ей. Болса болады, бәрі. Так, бит қойық та, біз деген бит-бит-бит жай. Өлмей қойық зонадан жай, бит барып. Қарап тұрайық, патихаря. Ей, давай, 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 ат, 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 ерім, давай. Мен, мен қатысым жоқ, жігіттер, мен қатысым жоқ. Деп ерім ол көмектесіп қойын, оқтар тимей атқан шығар. Давай. Мен ана басына қанша рет бердім мен? Өтпей жатыр ма, е? Давай, ерім. Давай, ерім. Мына қалай қалай беріп отыр? Ешлем сынады ау деймін ка. Құрсын бере салайын ба? Ема ерім мынау болмай кетті чота, е. Ха, мына жақта біреуінде ешлем жоқ. Ахей! Бастан тез жібересің ғой керек. Ах, құсас. Аха. Болды, алып тұрсың ғой, тамыр смело. Ұра берсей, өзіңдікін бермесей. Ой, ба. Ей! Йо, ерім. Ерім, ема, ерім. Жабылып кетті. Жабылып кетті ма не? Йо, ерім. Ема, ерім, отуға көмектесе, ерім. Болды, көмектесем ба? Болды, болды. Дайыма чөзем ка. Десе, дайым, ой, ой, ой. Орын өтпеген, өтпеді мекен, е? Өтті, өтті, өтті. Жүз екі көрінді ма? Тоқсан тоғыз өтті ма? А-а. Чығындар, е? Чық, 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 чық. Давай, давай, давай. Эй. Я ау, секунда. Эй, родной, секунда, тамыр. Эй! Не олды? Сен басын көрсе өле дегесің ғой. Көреміз әне бұйырған. Бұйырған деп тұрып қой. Түсу асын, түсу асын деп қасай. Эй! Ааа! Тағы өле ма? Емі тоғыз қыпымен қақ көттім ой. Йолки! Ема, вот это джиги камбэк, ема. Соло мане. Давай, ерім, ерім ашуланды кән. Давай, кән, арырды іш кән. Үш кеттін. Давай, ойбай. Давай, ерім, не сәл сенем. Бұл зонадан үш точын зонадан. Бұл точын зонадан өлім. Давай, ерім. Давай, ерім, давай. Просто блишкаға кіріп атырым ше, оларға дәліне қайып. Абайла, абайла, олар жан жақтан қысып атыр ғой сен көрдің ба, көрші. Оларға бәрі бір боп тұр ғой, дене бас. Әй, дәрі-дәрі-дән. Қош бол, ерім. Ал, ерімді көрікші ема. Давай, ерім. Ай-ай-ай-ай. Ай, хорош! Ой, хорош! Ой, хор... Әй, ерім! Әй, ерім! Скайлер жоқтығы білінеді әкәдің бұдей. Пацатымен келеді, пацатымен келеді. Абайла, абайла, абайла. Далар сындырып болмайды, осы сен кәнің. Ән, келді! Қаш, қаш, қаш. Хорошты кесіне қашпа, ерім, давай. Уааа! Хорош! Екеу минус. Давай, давай, до конца, до конца! Эй, артындағына біля. Ата бер, ата бер, хорош! Соло, мане, тик-ток кетті десе, я. Кезек-мезек, төрт-бір, төрт-бір. Давай, ерім. Соңғысы, ерім. Қинайсың ба? Аналардың юспин алып қойып, юспинмен өлтіресің ба? Көрінді, ерім. Көрші. Давай, ерім, айс қалыпты. Давай, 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 давай. Қытықтап өлтіресің ба, білмей өзің бірдеңе қылса енді. Так, қараңдар достар, бізде қазір кереметте бір хэт көретін боламыз. Либазға жем көреміз. Ал дәл қазір бізде Еромон ұта алады ма, әлде бізде олар шотты теңестіреді ма? Қалай ойлайсыздар? Міндетті түрде чатқа жазыңыздар. Ал бізде мінекі бірінші атыс оқтары естілуде Ером. Ана бізде зона сыртына қысылып жүр, тағы да зона сыртына өлетін сияқты ма, қалай? Йоки, давай, Ером. Давай.
Vay yorum, davay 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 davay. Hayda no, tığmaşa oynayıp durun. Zona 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 kıymılda batır. Zonağa karayı bara bir. Ay ay apaşan apaşan. Ulan ötpey kaldı, ulan ötpey kaldı. Videonu kamaldınlar. Anam korku batır. Kaşık bitti akıra. Horuuuş. 4-1. 4-1 yorum. Çotap. Zor oldu onu. Zor oldu ha. Хорош юрум. Ема юрум 4-1 кім юрум алып тастайды деп жазды. Е молодец, сендер примерно таптыңдар ғой. Ба сигнал шалалар. Ой, кет. Атпай жүрем мен. Давай, давай. Қой көрейік ал. Комментировать етіп тұрасың ба? Әп тығылып тұрамын мен. Е, ма қазір біз мыналарды ұтсақ. Подарка кетті ма не? Кетті дейсің ғой. Атып қояды юрум андасында бет. Поддержку, поддержку. Поддержку. Мен тимейге оқтарын тигізіп, е? Тастап қой, тастап. Э, аналар шет шыққандар. Екеу менде қоармын. Аңмайда тұрса, ерім атпай былай ше. Мен біреу ұнап менде. Ой, бұл уже мане. Ма дене мане. Ой, ой. Э, тамырлар қойсаңдар ше. Жаман жаза жемеді дегенсіңдер, э, тамырлар. Деп денелерін тез бәңмен жіберіп тұрсаң бәле ма. Қойсай, ерімге атпасай, ей. Еее, май ерім қой болмайды екен. Өзің не қыла бер ерім? Көрсетейін ба? Көрсей өзің ерім. Бірдеңе деп отыр ғой аналар. Хеттан беріп отыр. Ей ерім. Ей біреуін құлады бедім. Ей өмірден түңілмесін деп беріп отырық та енді. Бірақ раунд қалды ғой. Мотивация болсын деп қолары. Ну. 4-1 кеттік десе, ұят қой ертең, е? Видеодан көреді. Туысқандары көреді, класстары көреді, күппаластары көреді. Ема. Айбей 4-1 қадалдыңдар, айбей десе. Мен болсам хетті бит беріп тастайтынам, USB-не қарамайтынам деп. Деп әңгімені жіберіп отырсам, EMP алып. Так, ау, ортамен баратыр, ерім екеміз. Нот біреу. Кетті ғой мынау. Добив ғой мынау бірден. Болды ғой. Ей, ма. Бір-біреуден алып тастық. Бір-біреуден қалып. Е, біреу мына жақта жүр. Ей, USB-ме атып шығын олар менде. Қойш. Иә. USB ма не, қорлаймыз ба не? Кеттік ей. Кен USB бар ма, радный? Ой, мынада дейіл ғой. Тотам мына жақта өлді ғой бізде адам. 58 өлді басына. Қаз көрек. USB-мен өлік болмай атса, көрерміз. Ема давай емделіп алайын тезтез. Все кеттік. 2-1 кетіп жатсың ба не ерім? Иә. Елу сегіз кетті. Тағы 59. Жетпіс тоғыз. USB-мен ғой. Жаман кетті бірақ, е? Короче, бізде, короче, достар. Ерім екеуміз. Смело деп тұр қой, смело. Изи екен ғой, оказывается. Ну енді USB нормально, но сонда да USB-мен атыстық қой, пайда. Ал енді қызықтың бәрі енді басталды. Лоббиге шығамыз. Ал Еромға біздің Арике каналының атынан кереметтей бір етік.
Kan bize yorum ki el tartılmaktı. Ye mano el tartıladı. Çodam yorum magazinge kırdı tağdaş. Boy buruyun tamır. Ayç mana odış boldu. Hazır. Hazır tam da odun. Mağam var o. Aha. Padar ki deyince kiresin. Kırdım. Pitomits deyince barasın. Vay bay. Pitomits deyince tuvatır mı ne? Pitomits'in emosiyasına kiresin. Ana bir kütün. Tokulun ana sonra nesince öresin görüyüş. Kaysa bir tübeye gara üçtürgan ba? Ya ya. Жарықтык тумар. Аспанга самгыйын дедиң ба? Ашы ген, ашы. Жұрттары деген сет, алок, алок наборын там. Бокс сұрайды, бұл ақ көкен питомецке эмоция сұрап отыр. Ойбой, етіктен кроссовка өтсін ба? Все, короче, достар, осылайша біз бүгін QZR-дің 4 палуандарын ұта алдық. Ал келесі. Сен немді көрсетіп жүрсің питомецінде? Кен? Hey, oy bey, mana o mesey. Hey. Mana o meni geldim Yusuf samgasında. Hey, hey. Hey, mende körüp turgan joq ul. Hey, oy, sende körünbeydi. Oy, o. Короче, достар, осымен біздің видео өз мәресіне келіп жетті. Келесіде Еуроха екеміз QZR-дің 6 палуанына қарсы атыс десеңіздер, міндетті түрде комментарияға жазып кетеміз. Ал сіздермен бірге оны арке және Еуроха каналына тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Давайте. Давайте.